Nyob zoo na cov niam cov txiv thiab ib tsoom phooj ywg na. Hnub no kuv yuav coj peb mus ua teb na, coj peb mus ua teb, peb Hmoob pem toj siab, peb lub neej toj siab na. Peb yuav mus pauv zog, peb yuav mus pauv zog teb na. Hnub no pauv zog cog nplej cog zog coob kawg nkaus. Hnub no kuv yuav coj nej cov niam cov txiv cov laus uas ib txwm nquag nquag ua teb mus nrog peb ua teb na, cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg na. Nej tuaj rau saum huab saum cua no, kuv yuav coj nej mus saib kev ua teb los yog mus ua teb na. Nej cov niam cov txiv uas cov laus ib txwm nquag nquag los yog cov hluas tseem ho tsis tau nquag los ib yam ntawd. Peb sib cog mus saib kev ua teb seb ua teb lom zem npaum li cas. Hnub no coj zog coob kawg nkaus na. Hmoob lub neej toj siab no khwv kawg nkaus li thiab. Npaj siab na, peb pib mus nram qab teb tam sim no na, peb twb tuaj txog teb tag na. Teb ntau kawg li os. Lub neej pem toj siab khwv tiag tiag lawm cov niam cov txiv. Peb mus saib na, tib co nquag nquag xwb na, peb mus saib lawv ua teb na, kuv coj nej mus saib ua teb na. Tab tom tuaj txog nram qab teb lawm, yuav pib cog nplej tam sim no. Yuav cog tej no lawm puag pem, qhov cav ntau kawg nkaus li cov teb no. Pib zom zaws kiag puag nram qab ntag na. Cog nto kiag, teb dav tas zog. Tuaj sab no ntsia tom hnub tuaj lawm muaj ntsis tsaus lawm. Ib co zog nyob sab tom no thiab. So ib pliag mam rov qab mus cog dua kab tshiab lawm. Cog puag nram kwj ha puag nram qab na. Cog tuaj nto kiag, sawv daws so zom zaws lawm. Muaj ib co ntawm no twb tuaj tuaj, cov no yog cov nplej cauj lawm. Cov no ntshe twb cog ntshe twb muaj 20 hnub no. Sawv daws so zom zaws ntag na. Npaj rov qab los mus cog dua kab tshiab lawm, los zom zaws puag pem nram kwj ha lawm. Ib co tseem los txog puag pem lawm. Yuav los lawm puag pem no na, los puag pem no, puag nram, mam li mus cog puag nram qab na cov phooj ywg na. Leej twg nquag tuaj nrog peb ua teb, hnub no pauv zog coob kawg nkaus li thiab. Teb los kuj ntxhab kawg nkaus li na. Yuav mus cog puag nrad tuaj na. Cog nto ntag, tsam no sawv daws yuav npaj los mus noj su zom zaws ntag na. Cov niam cov txiv thiab ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na, tsam no tav su lawm sawv daws nqis zom zaws los mus noj su na. Peb Hmoob lub neej pem toj siab tseem khwv tas zog thiab, cov coob tseem yog cov nquag tas zog na, npaj zom zaws los mus noj su lawm. Peb saib seb pluas su no yuav noj dab tsi ntxuag mov thiab ho yuav noj dab tsi thiab ho yuav noj su lom zem mus txij li cas na. Cov niam cov txiv uas cov ib txwm ua noj ua haus ib txwm nquag nquag na, sib cog saib seb peb kev ua teb hnub no lom zem mus txog qhov twg na. Npaj los mus noj su kiag nram lub tsev no na. Zog coob kawg nkaus na. Lauj kaub no ntsuag xyoob tshiab tshiab, xyoo no na ntsuag xyoob 2020 na. Hauv chaw nqaij ntses na. Tseem yuav los so ib pliag na, tab tom los so nplawg ntia, so ib pliag kom txhob sab sab tso mam li noj su mam rov qab mus ua teb dua na. Los na, cov phooj ywg, peb noj su lawm. Hmoob toj siab pauv zog tab tom los noj su, tsam no kuj tsis tau lig thiab, 10 moos tawm xwb, tiam sis tshaib plab kawg nkaus lawm, los peb sawv daws noj na. Twb xav lawv noj hmi lawm twb tias phua kos mus phua kos tsis los no, rov qab los thiab. Tsam no na, tsam no noj su tag lawm npaj zom zaws rov qab mus cog nplej na. Cog nplej txuas mus ntxiv na. Ib tsoom phooj ywg thiab cov niam cov txiv na, peb sib cog saib tog tav su no mus ntxiv seb peb Hmoob toj siab txoj kev ua noj haus ho lom zem mus txij li cas na. Teb ntau tas zog. Tab tom npaj nqis rau nram qab teb na. Tsaus ntuj lawm na, tso zog mus tsev lawm zaws na cov niam cov txiv thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Peb cev pauv zog hnub no kuj lom zem thiab coob leej ntau tus kawg nkaus, tus tham txawj tham li cas los tham lom zem tas zaj tas zog sawv daws npaj mus tsev na. Peb pauv zog ua teb hnub no yog 7 hli ntuj xiab 1 na, 7 hli ntuj xiab 1, 2020 na. Peb mas rau siab tiag tiag na, tsam no 2 moos xwb twb tag daim teb peb pom no na. Sawv daws npaj mus tsev zom zaws lawm na. Peb pauv zog nyob rau Xim Vib Lais Mees Thoos na. Vam thiab cia siab tias tej nej cov niam cov txiv tuaj saum huab saum cua no tuaj nrog peb ua teb hnub no tej zaum yuav lom zem heev na. Los txog qhov no txawm tsis raug li lub siab xav los zam lub txim pub ntau ntau nej ib tsoom phooj ywg na. Ua tsaug ntau ntau nawb.